Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай оцу 10-чу денахь и марха кхабар чӀогӀа сутара дина цо вай, оцу Мухьаррам беттан хӀара бутт бу иза. ХӀунда аьлча цуьнгахь вуно йоккха ял йолу дела Далла гергахь и къам хила волуш волчунна. كان صوم يوم عاشوراء من شهر الله المحرم واجبا في الابتداء. Мархи бутт тӀебиллале хьалха, мархи бутт хӀижрат динчул тӀаьхьа тӀебиллина, мархи бутт тӀебиллалц, Рамадан бутт кхаба вайн тӀедиллалц, оцу бусалбачу нахана и Ӏашура а, и кхабар а иза важиб хилла царна, и Ӏашура де кхабар. Цул тӀаьхьа фард ламаз динчул тӀаьхьа, фард мархи бутт тӀебиллинчул тӀаьхьа, Рамадан бутт тӀебиллинчул тӀаьхьа кхаба, цул тӀаьхьа фард долчу дӀадаьлла иза, делахь суннат долчуьнга охьадаьлла иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча Мединате хьавеана хиллера, и хьавеанчу хенахь, فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء, и Ӏашура де Мединатехь болуш болу жуьгташа кхобуш гира цунна. Цо элира тӀаккха: «ХӀара хӀун марха ду аша кхобург?» аьлча. Ткъа вукхара элира: «هذا يوم صالح», хӀара чӀогӀа деза де ду, элира цара. «هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى». Иштта де ду хӀара, бану Исраил сани, тӀаккха Муса-пайхамара хӀорда дегӀа волчу хенахь, оцу хӀорда дегӀа уьш сехьа а бовлуьйтуш, хӀорда шина декъе бекъа а балийтина, уьш кӀелхьарбаьхна, цул тӀаьхьа церан мостагӀий хӀорда чохь хӀаллакбеш ФирӀавна а, цуьнан бӀо а. Оцу Далла хастам беш шаьш кӀелхьардахана Мусас кхаьбна иза, эццахь дуьйна кхобуш ду шаьш хӀара де, элира. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأنا أحق بموسى منكم», шул а тӀех хьакъ ву ша Мусас кхаьбна хилла долуш долу марха кхаба аьлла. «فصامه صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه». Ша а кхебира цо, шен накъосташка а кхаба аьлла омра дира цо. Цундела иштта деза марха ду иза, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду иза. Оцу дийнахь марха кхабарехь, Делан Элчано билгалдина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина цхьана шарана хьоьгара дуьйна долуш долу кегий къинош уьш гечдийр ду аьлла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «صيام يوم عاشوراء», иза Ӏашура де, и кхабар, «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله», шен тӀедогӀун долуш долу шарна къинош гечдаре дог дохуш ву ша аьлла. Цундела и гечдар цхьаболчарна ма моттийла, ахь хьайна луург лелош, даккхий къинош лелош, и марха кхаьбира бохуш дӀалелар. И дац цига лууш дерг, цу хьокъехь баккхий имамаш, баккхий Ӏеламнаха къамел дина, хьоьгара кегий къинош дӀа а догӀур ду, нагахь санна доггах Делан дуьхьа марха кхабахь, и тӀедогӀун долуш долу шар чохь АллахӀ Дала цхьацца фитнах хьо Ӏалашвеш, цхьацца галдаьлла хила йолуш меттигаш хьо Ӏалашвеш, цхьацца вочу накъостех хьо Ӏалашвеш, мелла а дикачу Ӏамале хьуна тавфикъ луш, хьо Ӏалашвийр ву боху маьӀна ду цигахь аьлла. Иза дукха Делан къинхетам бу-кх иза. «من صام يوم عرفة غفر له سنة أمامه وسنة خلفه». Цул тӀаьхьа Делан Элчано боху, Ӏарафат денахь марха кхаьбнарг, цуьнан дӀадахана шо, тӀедогӀун долу шо а къинош гечдийр ду. «ومن صام يوم عاشوراء غفر له سنة», Ӏашура де кхаьбнарг, цуьнан хьалха тӀедогӀу цхьа шо гечдийр ду аьлла, цхьана шарна къинош гечдийр ду аьлла. Цул тӀаьхьа и 10-гӀаниг дара, оцу беттан 10-гӀа де кхабар. ИссалгӀаниг кхабар иза а суннат ду, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع», нагахь санна ша юха шаренга валахь, цуьнан хьалхара кхин цхьа де а кхобур ду ша аьлла. Цундела и цуьнан хьалхара де 10-гӀа хуьлу, 10-гӀа октябрь. Ткъа важа Делан Элчано кхаьбнарг 11-гӀа октябрь хуьлу, цундела и ши де кхабар иза Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна вуно йоккха ял хир йолуш, тӀаккха дика бох хир болуш ду, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала пурба лахь, и марханаш кхобур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везарехь, шен дин дезарехь, Ӏамал-Ӏибадатангахь садогӀийла вай.